Kulena ke video into endizawuyenza kukuzama mhlawumbi ucacisa into ebesiyigqibezele okanye besiyenza kwilaa nto yethu besiyenza kwividiyo yethu edlulileyo. So into endiza kuyenza ke apha kujonga ezi binomials besithetha ngazo. Masiqale nje, sithi saqala nje sibe sesiqala emxhalweni. Uzokhumbula ke uba mhlawumbi into ebesiyifundile ke sisayibambile ukuzothi ga ngoku. Masike siphindaphinde ke u-a plus b to the power 3. So sizasinika u-a umdibanise no-b, aphindaphindane, ndizomane nditshintshe imibala ke, konyanzeleka uba noko wena unyamezele, ibe ngu-a plus b. Khumbula uba bayaphindaphindana ke, iibrackets zethu zithetha loo nto. Phinde siphinde sibe nomnye u-a, ngomnye ke phofu umbala, ndithi sibe no-a plus b. So into ezama ukubonisa yona apha kukuba le nto izawusinika u-a ophindaphindwa ngo-a plus b, ngo-a plus b, ngo-a plus b, ze ke siphinde sidibanise ngo-b ophindaphindana no-a plus b, ze siphinde sandule uba yonke kaloku le nto esiyibeke apha iphindaphindana no-a plus b. So masike siphindaphinde ezi zinto zethu kwenzela sibone uba sizofumana ntoni na. So izawuba ngu-a, to the power, izawuba ngu-a aphindaphinda no-a, aphindaphindane no-a, zesiyidibanise no-a aphindaphindane no-b. Ungayibona ke le nto ingathi mhlawumbi wena iyozelisa, kodwa ndiyaxelela mhlawumbi izawuba luluncedo nakuwe. Zesidibanise no-b ophindaphindene no-a, simdibanise uye o-b wethu otyheli adibane no-b, wethu ogreen. Ze yonke kaloku laa nto uzukhumbula uba yonke le nto siye siphinde siyiphindaphinde ngo-a plus b. Le nto ezayenza ke kuba siphindaphinda u-a ngento yonke ngaphakathi kwakunye no-b wethu aphindaphindane ngayo yonke into ephakathi kwezinto zethu. Masike siqale sisombulule ezi zethu. So ithetha ukuthi ngu-a wethu aphindaphinda, so saba no-a wethu otyheli, ibe ngo-green ize ibe ngo-blue. So ithetha ukuthi sizawuba no-a abathathu badityaniswe no-a wethu kunye no-b o-green ize no-a wethu blue. Sidibanise u-b wethu ibe ngu-b wethu otyheli, ibe ngu-a wethu o-green, ziyandula uba ngu-a wethu o-blue. Sidibanise u-b wethu otyheli, sidibanise u-b wethu otyheli, siphinde sandule ukumphindaphinda no-b wethu o-green, ze aphindaphindane no-blue wethu, ndizama ukuthi no-a wethu o-blue ngolaa hlobo. Ze sidibanise, ukhumbula kaloku uba u-b besingekangeni kuye, ngoku sihamba siya ku-b wethu. So no-b sakwenza into yokufana, izawuba ngu-a wethu oyellow, ibe ngu-a wethu o-green, Ibe nguyellow wethu ogreen, ze ke ngoku yandule uba ngu-blue, ngu-B wethu o-blue, ze sidibanise no-A wethu okwatyheli, A wethu okwatyheli, A wethu okwatyheli, simphindaphinde ngo-B wethu o-green, simphindaphinde ngo-B wethu o-blue. Ngoku siku B wethu otyheli, ibe ngu A o-green, ibe ngu A o-green, ize ke ngoku ibe ngu B wethu o-blue. Uze siphinde sandule kaloku ukuthi ngu yellow B, le yokugqibela ke leya, ibe ngu B wethu o-green, ize ibe ngu blue wethu o-blue. So le nto, into esizamuyenza ke, sizame ukuqwabulula into yethu besiyinikwe ekuqaleni, ezi brackets ezifanayo phofu ezintathu. So ithetha ukuthi ngoku yonke into apha, into ebonakalayo apha iphindaphindana nenye into. So ithetha ukuthi ngamanani amathathu aphindaphindiweyo kuyo yonke indawo apho kukho amanani wethu amathathu aphindaphindiweyo. Kwaye la manani wethu aqaphalayo kusenokwenzeka uba isuka kuleni ibracket emhlawumbi etyheli, ze la manani wethu agreen asuke mhlawumbi kule A plus B wethu green, ze la blue kaloku uzawukhumbula uba asuka phi, asuka ku A plus B wethu otheni, o-blue. So ithetha ukuthini ke le nto endizama ukucacisela yona? So masike sicinge ke ngale nto mhlawumbi enochazela ngayo. Ithetha ukuthi lonke ixesha mhlawumbi ndingathi singatsho ke uba mhlawumbi inani ngalinye kula manani esinawo besitheni, besiwathatha phaa phezulu kwii-brackets zethu, okanye ke yonke into inomxube wento nganye ekhoyo kweza brackets zethu zokuqala. So isixelela loo nto ke le nto esiyibonayo apha phambi kwethu. Uze ke usuka ku-blue A plus B. So ithetha ukuthini le nto? Ithetha ukuthi i-expansion okanye olu qobululo esilenzileyo apha lala manani, olu qobululo lethu esilenzileyo apha nalu ndilubonisa ke ngalo mbala wam orange, ithetha ukuthi xa ukhetha izinto ezintathu ezahlukileyo, xa ukhetha izinto ezintathu ezahlukileyo usuka kwezaa nto zethu ezintathu, ithetha ukuthi sofumana ezi zibhalwe apha, izinto eziyi-1 2 3 4 5 6 7 8 terms. So masike sizame ke ukuyenza mhlawumbi isinike mhlawumbi ulwazi oluthile, kuba ndiyaqonda uba noko usazibuza ngokuba yemani ozama uthini lo mntu lo, okanye mhlawumbi ke omnye umntu uyaqonda uba hamba ndiyabona uba lo mntu uyayisiya ngaphi, kodwa ke ndiza kubonisa ke uba siza kuyenza njani. Masike sizame uyilungisa ke le nto. So lena ngu-A to the power 3, lena ngu-A squared B, uyandiqaphela? So ngu-A squared B, nalona ngu-A squared B. So masike sizibhale ke oo-A squared B bethu, sibone uba bazoziphumelela ntoni na ngemibala ke mhlawumbi endingathi So ngu-A squared B, nalona ibe ngu-A squared B, lona ngomnye u-A squared B. So ithetha ukuthi zintathu indlela esinobhala ngayo bani u-A squared B. Yiyo loo nto ke xa sibhala olu qobululo lethu sikwazi uba siyazi i-coefficient yo, singathi ngu-3a squared B. So ithetha ukutsho ke le nto andiyibhale apha. Besikudala ke siyenza ke le nto, mhlawumbi ngoku uyayazi uba yenziwa njani i-binomial yethu, kodwa i-coefficient yethu engu-3 kuyanyanzeleka uba ibe ngaphambili. Kwaye kutheni ke ngoku le nto sizoyibhala ngolu hlobo lwethu apha okanye kwi-binomial zethu? Ndizakucacisela kaloku, ngoba kaloku uzukhumbula uba le nto sisenza ngolu hlobo, le nto ikwakufana no-3 okhetha u-2 aphindaphinda no-A squared B. Kodwa ngoku ndicela uyicinge ngolu hlobo endizokubonisa ngalo. Ndifuna uyazi uba yonke iterm elapha kolu qwabululo lethu Okanye kule ndlela endithe ndazenza zanintsi ngayo izinto zethu, ithetha ukuthi besithatha into enye kwi-bracket nganye. Ithetha ukuthi u-a squared b bekunyanzelekile uba sithini? Sibuze uba zingaphi na mhlawumbi amanani athe aqukwa ndaweninye ukuze sifumane ezaa zinto zethu zizibhale phaa zingaphi. So ithetha ukuthi ndithathe u-a ababini okokuqala, ndithathe u-a ababini kuba kaloku xa ndizofumana u-a squared kuyanyanzeleka uba ndikhethe u-a wam kabini. So iyavakala ke loo nto. So sino-a bethu ababini ze baphindaphindane nenye ke esecaleni. So ithetha ukuthi u-b yena uzawuba mnye. So izawuba ngu-3 okanye mandithi mhlawumbi ekukhetheni kwam kathathu ndikhethe obani? Oo-a ababini, ze kushiyeke u-b oyi-1 ke. So u-a b squared, ungatsho ke uba apha into endiyenzayo, ithetha ukuthi apha into endiyenzayo u-a ndimkhetha kangaphi? Ndimkhetha kanye kweza bracket zethu. So izawuba ngu-3 1, 3 choose 1. So sithetha ngo-a ke apha, yiloo nto ke sino-3 choose 1. Ukanti singaphinde sijonge uba iphi u-b wethu. U-b yena singamenza njani? If ngu-b lona, ithetha ngu-b simkhetha kabini, 3 choose 2 ka-a b squared. Ukanti xa usebenzisa ezi zinto ungafumanisa uba zombini ziphuma zingu-3. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi ke le nto uba uyayifumana ke ngokuba kutheni le nto siba nezaa zinto ezithi ntontoni choose ntontoni okanye 3 choose 2 ngolu hlobo endibhale ngalo apha. So ithetha ukuthi u-a chooses 0, a cubed b to the power 0 umdibanise no-3 choose 1 ka-a squared b to the power 1 umdibanise no-3 choose 2 ka-a b squared umdibanise no-3 choose 3 ka-a to the power 0 b to the power 3. So izama usichazela ntoni ke le nto? Uthetha ukuthini u-3 choose 3? Ithetha ukuthi zingaphi na iindlela esinothi sikhethe ngazo iinto ezintathu ukuze sifumane oo-b abathathu. So ithetha loo nto ke le nto. Ungajonga ngolo hlobo okwesingaphi okanye zingaphi iindlela esinothi sijonge ngazo u-b wethu aphume kathathu. So zingaphi iindlela esinokhetha ngazo oo-b abathathu kwizinto ezi-b. So ithetha ukuthi ungafumana u-1 kuba kukho u-b cubed oyi-1 lo phaa ekugqibeleni. Lena ke ungayibona ngoba zingaphi iindlela xa sinothi sijonge into eziyi-3 sifike oo-b bengekho. So ithetha ukuthi singakhetha oo-b nini phaa ukuze kungabikho nto, okanye ke izama ukuthi iindlela ezingaphi esinofumana ntoni oo-a bethu abathathu. Yileya yodwa ke. So inye ke indlela esinofumana ngayo lena, yile ndiyibhale phaa. So zintathu ke indlela esinofumana ngazo. Inye indlela esinofumana ngayo u-b apha esiphakathini, okanye zimbini indlela esinofumana ngayo u-a wethu. Ithetha loo nto xa ndinokuchazela ngendlela nje mhlawumbi ecacileyo. Kodwa ke if mhlawumbi nayo awuyiva, ungamane ke umane uzilolonga ngokwakho okanye ujonge ezi ezinye iindlela zokubala le nto benzama ukuchaza. Ndiyathemba ukuba andikuphazamisanga ke, kodwa ndizame ukunika mhlawumbi into onosebenzisa mhlawumbi kubomi bakho, mhlawumbi ekusombululeni iingxaki zakho zezibalo. So uzoqaphela ke uba i-binomial ke ilolu hlobo lulo. So uba uyafuna usebenzisa iformula yakho le bendikubonisa yona okanye usebenzise enye into. Ndiyakubona kwividiyo elandelayo.